عليها اللي هي هذه ma nouvelle émission اللي عندها علاقة tout ce qui est skin care، معناتها العناية بالبشره. Les filles طلبتوها مني ياسر، عاديك انا قلت ندير une petite émission ولا une rubrique هكا نحكي عليها une fois par semaine. Donc ne manquez pas cette vidéo. Les filles المبتدئين لازمتهم لهم حوايج للعنايه بالبشره تاعهم، donc عاديك درت l'émission هذه باش تستفيدوا منها برشا. مانيش باش نطول عليكم، تبعوا معايا l'émission هذه ولا cette petite rubrique حتكون مع ma cousine ريان اللي هي invitée اليوم. مرحبا بها d'ailleurs، مرحبا بك ريان. بك حبيبتي. Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. اليوم je suis très contente اللي راني معاكم لهنا، وان شاء الله نكون نفيدكم باش نقدر وما نطولش عليكم Donc, avant de commencer, n'oubliez pas abonner dans ma chaîne YouTube et j'aime à les anciennes vidéos et partager. Merci beaucoup. Donc, le sujet اللي كيف ما قلت لكم هي حقيبة المكياج للمبتدئين. Voilà الحقيبة تاعي انايا، كيف ما قلت لكم للمبتدئين، حنحكي لكم عليها انايا و ma cousine. Voilà، اول حاجة نبداو بها هي le primer. Donc ال primer اللي نستعملو انا de la marque Maybelline. ال primer كيف ما تعرفوا انتم كل les filles هو عبارة عن base. Voilà une base. حنخليكم نزيد نحكي لكم عليه اكثر شريكتي، tiens. Les filles, le primer هو le produit de base اللي نديروه قبل باه la peau تاعنا ما تعطيناش هذاك مع le fond de teint، ما تعطيناش l'effet cakey، l'effet on dirait نقولوا احنا ما يديروش القشور تحت. Au même temps اللي عندهم les pores محلولين يقفلهم لهم. كاينه plusieurs types de primer. كاينه le primer matifiant اللي هو surtout pour les peaux grasses. كاينه aussi le primer اللي يكون فيه highlighter، اللي البشرة تاعها تكون باهته وحابة تعملها effet glowy. Il y a plusieurs de types، وحنا عندنا le type هذا اللي هو pour tout type de peau، اللي هو primer Maybelline Baby Skin. Donc هذه نصيحة للمبتدئين، هدايا مليح le primer Maybelline le premier. Voilà. Donc نكملوا رايان. نكملوا. Deuxièmement، من بعد ما درنا ال primer نروحوا لل fond de teint. هنا احنا اليوم جبنا لكم plusieurs fonds de teint، mais كلهم peau peau grasse sensible. انا كيف la peau تاعي، يعني دائما نستعمل les fonds de teint، الحوايج à la base اللي لازم يوالموا la peau grasse et la peau sensible. Voilà، نبداو premièrement ب L'Oréal Paris. L'Oréal Paris، شكون ما يعرفش L'Oréal Paris؟ Voilà، ne t'inquiète pas، donc حنصور لكم في اخر la vidéo، حنوري لكم كل، حنوريكم الحقيبة واش كاين فيها كل، donc تابعوني للاخر. Voilà L'Oréal Paris، كما قلت لكم pour les peaux grasses et sensibles surtout aussi. هذا aussi L'Oréal Paris. L'Oréal Paris aussi. Donc شكون ما يعرفش la marque L'Oréal Paris؟ Donc هي marque مشهورة و internationale. L'infaillible. L'infaillible. Donc c'est un fond de teint ها هوكا Fresh Wear 24 heures. Donc c'est résistible, résistable, pardon. يعطينا couvrance كبيرة. تفضلي ريان، bien sûr هضري. كما قلنا لكم البنات، le fond de teint هذا تاع l'infaillible يدو يبقى 24 heures. هذا il est très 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 bon pour les peaux grasses et في يبقى لك presque 12 heures، 12 heures. فيه 35 millilitres، full coverage، la texture تاعه médium. Voilà, donc عندكم فكرة على deux fonds de teint من L'Oréal Paris. Aussi on a Top Face اللي هي c'est une marque turquoise de la Turquie. أنا عندي منها في les rouges نقول Top Face، شريناها مع بعضنا. Oui. Donc mat هي je pense مكتوب فيها parce que 12 heures aussi. La gamme mat. هذه donc c'est la gamme mat، دوم aussi entre 12 heures et 24 heures. انا جربت منها في les rouges à ongles وباينه فيها. Top, top du top. Et aussi le fond de teint تاعها top du top. Donc je vous conseille de la marque Top Face. Elle est moins cher que L'Oréal. Ah, moins cher aussi, معناتها very expensive. Ah non, very expensive, moins cher. Tiens. نكف ولا نعاود ولا؟ Donc عبد نكملوا. عندنا les anti-cernes درك. Donc درك حنحكوا على les anti-cernes، على الناس اللي عندها les cernes et tout, surtout كي دير ماكياج لازم تغطي les cernes تاعها. C'est pas obligé que عندهم les cernes، كاين aussi des anti-cernes نشروهم clair على la peau تاعنا باه نديرو الاضاءه للبلايص هذوك. عندنا premièrement la Fit Me تاع Maybelline. Donc c'est la même marque, Maybelline anti-cerne. Fit Me. Fit Me. Voilà. ال problème تاعها انه يدير شويه خطوط. تفضلي ريان. البنات، هذا l'anti-cernes هذا تاع Fit Me Maybelline, il est très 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 bien, mais عنده كيما راكم تشوفوا راهو فارغ، فرغته، mais عنده un seul problème que يشيح ليه ليه. C'est pour ça il faut ليه ليه تستوبيه وديريه و à force pendant de la journée يدير شوي يدخل في الخطوط هكا في les rides, mais pour un anti-cerne pour tous les jours, il est très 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 bien. Voilà. On a aussi دوك نصور لكم كيف ما قلت لكم، ne t'inquiétez pas. On a aussi le Fit Me, pardon, le Maybelline anti-âge. البنات هدايا l'anti-cerne, il est vraiment super, hyper top. Vraiment, l'anti-cerne هدايا اللي فيه تقدري تستعمليه comme un anti-cerne et comme fond de teint pour tous les jours. عنده l'éponge، انا لهنا راني نحيت له l'éponge باه ما ياكليش les produits, le produit ياسر, mais vraiment روعه. Ah, c'est écrit ici anti-âge, voilà. دوك نصور لكم بعد. Aussi on a On a aussi l'anti-cerne هذا تاع Top Face، رانا نجربوا فيه مع le fond de teint تاعو. Oui, نحن درك انا بدينا في une marque، لكن في l'émission هذه لكن جربنا قلت شحال نحكي لكم عليها وحدها رايان، نديروا une petite rubrique عليها pardon، في la rubrique هذه نديروا عليها la marque Top Face. انا قاعدين نجربوا فيها، نكتشفوا فيها مع بعضنا. كي نكملوا هنا ندير لكم spécial Top Face كيف موالفه، نجرب ومن بعديك نعطي لكم. Donc تابعوا معايا. ودرك عاوش نحكيو؟ درك نروحو le fond de teint. من بعد ما درنا la base, fond de teint liquide، درنا l'anti-cernes، لازملنا نشيحو ب la poudre. حنا لهنا عندنا la poudre تاع Fit Me Maybelline aussi. ها Fit Me. Vraiment les filles, elle est très très bien, la poudre هذيا تخلي لك l'effet lisse sur la peau comme une peau de bébé. وعندنا C'est ce qu'on cherche. وعندنا aussi la poudre libre اللي هي تاع Flormar. هذه la poudre كيما راكم. Flormar, c'est la marque اللي حكيت لكم، pardon رايان قطعتك، la marque هذه حكيت لهم عليها plusieurs fois في les rouges à ongles. Donc هاي حكيت لكم عليها في le maquillage. انا la marque Flormar, je l'adore، ما تخطانيش من الدار، ce soit maquillage, ce soit rouge à ongles، هي top du top. كيف ما قلت لكم تنجموا تلقوها la boutique هذه في البلايص الكل à travers tout le monde. كما قلنا لكم le pardon, le loose powder, la poudre libre تاع Flormar هادي باه انا personnellement نديرها juste pour fixer l'anti-cerne et pour le fond de teint ou le visage نفيكسي ب la poudre compacte تاع Fit Me. C'est pour ça les filles Donc نستعملهم les deux. يمشوا مع بعضهم، تستعمليهم مع بعضهم؟ Non, c'est pas vraiment يمشوا مع بعضهم، mais انا نشتي نستعملهم comme ça. ها d'accord، معناتها الناس تحب تستعمل هديه وحدها ولا هكا وحدها، quand vous voulez, vous êtes libre. Alors, Aussi. نفوتوا ال contour, ال contouring, les filles, c'est pas حاجة يعني nécessaire اللي que يلزم تاع ديريه كل يوم، mais voilà. تاع. Par exemple اليوم راكي حابه هكا تباني، حابه ديري un contour ل ton visage، هذه la marque، هذه la palette تاع Venus normalement, oh pardon, تاع Volume. هذه فيها 4 couleurs كيما راكم تشوفوا هنا les filles، هذه فيها 4 couleurs. On a le rose, pardon, le rose, le marron, le beige et le vert. Le rose نديروه les cernes، نديروه هو ومن بعد نديرو فوق l'anti-cernes. Donc هو، pardon ريان، هو كيف ما نقولوا نحن بالعربيه هو مصحح للبشره. Oui، ها هو البنات، ها هو باه تشوفوا. هذا le rose يديروه البنات اللي عندهم vraiment vraiment les cernes نتاعهم، vraiment les cernes نتاعهم مدايرين باينين. وعندنا le beige تقدري تستعمليه comme anti-cernes, comme highlighter، كيما تحبي. انا pour le moment استعملته une deux fois كي فاض لي l'anti-cernes، sinon ني قلت لكم انا ما نريسكيش مع Maybelline anti-âge، راني ما نستغناش عليه. On a aussi le vert، هذوما les filles اللي عندهم les boutons ديروه هو قبل le fond de teint، اللي vraiment يكوفري لك le bouton لدرجه ما تصوريش. وهذا le marron, c'est pour le contour. D'accord, donc كملنا من هذه، واش درك؟ On a aussi le bronzer de Moda. Le bronzer كيما على بالكم نديروه فوق le contour باه نديرو صححوا البشره كيف ما قلت انا قبيله. On a le blush. ها. Et on a l'highlighter. سامحونا البنات parce que هاكم تعرفوا احوال البنات كي تعود تماكيج معناتها c'est juste باش تصح الماكياج. On a aussi، ها هو البنات l'highlighter كيما راكم تشوفوا. Voilà. On a le beige. Pardon. On a le beige, l'highlighter beige. وهذا انا personnellement ما نستعمل نوتيليزيهوش comme highlighter, mais des fois كي pardon، كي ندير fard à paupières نشتي نديرو. دوك نجرب لكم البنات، شوفوا نسوشي لكم وشوفوا. ها il est vraiment excellent البنات ce highlighter. Donc درنا تجربة قدامكم وانتوما comme je vous ai dit, vous êtes libres les filles. ها دركا les ricils. Donc les ricils, on a de plusieurs marques, voilà. On a هدايا، c'est la même marque Volume. Non. Le ricil هدايا. Maybelline. Maybelline، donc ما كيف انا هي Maybelline وانا Flormar، Maybelline. Vraiment top. وهذا de la marque Volume parce que c'est écrit لهنا Volume، هذا de la marque Volume. Aussi on a ça aussi de la marque Volume. Max Factor. والاخر Lash Princess. Et ça, c'est Lash Princess. ها. Essence. وهذا تاع Max Factor. D'accord، كيما قلت لكم دوك نصور لكم بعد في la fin de la vidéo دوك نحط. ها. On a aussi le ricil pour تاع فرفشه. Par contre les filles, le ricil تاع فرفشه ما عجبنيش ياسر parce que Mais نحنا عبالنا رايين parce que نحنا عندنا les filles، parce que الناس اللي تفرج فينا capable حاجه ما تخرجش عليا تخرج عليك انت، و capable حاجه ما تخرجش عليك تخرج عليا. Oui, la brosse تاعو كيما راكم تشوفوا كبيره شوي pour Donc نحنا نورو لكم pour كلش. les yeux كبار وعندهم les cils تاعهم كبار. انا عندي عيون مبطنه، c'est pour ça ما عجبنيش beaucoup parce que منين نديرو نلقى روحي وسخت عينيا و انا personnellement جربته parce que عينيا كبار، donc ولمني. Donc كيف ما قلت لكم حاجه ما تخرجش عليك انت تخرج عليا، لا، l'inverse، حاجه ما تخرجش عليا تخرج عليك انت، donc. Et on a aussi l'eyeliner. L'eyeliner هي مشكلة البنات الكبيرة parce que y en a beaucoup مازالوا ما يعرفوش يديروا l'eyeliner، كاين حتى مازالوا ما يعرفوش ينطقوه surtout. البنات، l'eyeliner انا ننصحكم pour une débutante d'utiliser l'eyeliner ما ديرش ce genre d'eyeliner، دير الاخر genre يجي ستيلو، نسيت وش اسمه. تاني انت هرب لي اسمه، mais ne t'inquiétez pas، في la prochaine vidéo نعاودو ونعرفو لكم. اهي. مازالت عندنا l'émission طويله، normal. عندنا l'eyeliner هذا تاع Note، هذا راني pour le moment راني معاه، il est bien، ها شوف، il est noir. حتى انا جربت منه هذاك، j'avais une fête، جربت منه، جا top du top. وهدايا de la marque Flormar. كما قلت لكم، انا وياها راهي ما تختناش la marque Flormar parce que هي c'est une marque super top. Voilà. ها ها نكملوا رايان، donc كملوا les filles، مازال عندنا. Et عندنا la palette تاع Révolution. Voilà، نصورها لكم بعد تكون على الاخرين. ها ها عندكم les couleurs كل كما قاعدين تشوفوا. Voilà les couleurs كل عندكم. هذه de la marque، باش نعاودو لكم la marque، Revolution Makeup Revolution London. ها هذه aussi تقعد 24 heures، ultra professionnelle. Donc هذه aussi 24 heures، كيف الحوايج كل هذيك تقعد لكم. وايلينر يصير وخرجتي top du top. Top du top كيما نقولها معنايا. Donc ما نطولوش عليكم اكثر من هكا. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. وان شاء الله عجبتكم le principe de l'émission، surtout parce que مازالت على l'émission طويله وعريضه ولازم بدعمكم انتوما بركه نوقفوا. Donc البنات اللي مبتدئين، الناس اللي تحب تحسن البشره تاعها، تابعونا في l'émission هذه وتفاعلوا معنا. Laissez vos avis dans les commentaires. Likez, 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 likez. Donc, et ما تنساوش تبارطاجوا la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. Et goodbye. Goodbye. وما تنسوش تابعوني sur groupe Facebook. Ciao.